Ya, pemirsa, panitia Festival Pesona Selat Lembe tahun 2022 Kota Bitung hadirkan Dirli Sompi untuk hibur warga kota digital. Tepat di lapangan Satro Bitung, sebanyak 9 lagu dibawakan penyanyi jebolan Indonesian Idol ini dalam pegelaran FPSL 2022. Di hadapan ribuan masyarakat Bitung, Dirli Sompi didampingi wanita berparas cantik asal Minsel yang juga sama-sama membangun karir di ibu kota Indonesia terlihat excited menghibur warga kota Bitung. Tak hanya itu, dia juga berharap kota Bitung semakin maju dan anak-anaknya semakin kreatif. Kota Bitung bisa lebih maju, anak-anaknya lebih kreatif, dan sukses. Kalau untuk pariwisata, kita sudah berjalan kalau untuk pariwisata. Jadi image Lembe sendiri di mata banyak orang Indonesia dan bahkan juga di mata dunia, orang kan sudah mengenal Lembe. Tinggal bagaimana cara mempromosikan, dengan cara yang dikemas dengan cara yang lebih menarik, dengan cara yang lebih profesional dari video. SDM-SDM-nya kita harus lebih ready, karena SDM itu sangat-sangat penting. Sementara para pengunjung pun terlihat sangat terhibur melihat penampilan Dirli secara langsung di panggung FPSL Kota Bitung. Mantap sekali, pokoknya ramai sekali, seru sekali, banyak performance yang nggak kalah hebat sama performance yang di kota-kota besar lainnya di Indonesia. Bahkan terlihat hingga acara selesai, para fans Dirli menunggu sampai larut malam untuk meminta foto bersama. Dari Bitung, Tim Liputan Kawanwa TV melaporkan. Ya, berbagai informasi akan kami hadirkan usai jeda. Tetaplah bersama kami.